Kawsachun quechua simi. Adieu Gaby. Hola. Cossí has après la lengua quechua? Allin p'unchay, noqa quechua parlayta yachani tayta mamaykunamanta. Paykuna paykuna parlarqanku quechuata hina noqa hap'iqarqani. E per tu es important de parlar quechua? Ari, ari, parlayta quechuata noqanchis atinanchis. Ya kunanpa kunan p'unchaykuna manaña noqanchis parlanchisñachu hinaspa manaña noqanchis qunqapushanchis quechua parlayta hina pay chayqa culturanchis Perú suyunchispaqta hinaspa chayta perseverachinanchis. E cossí es vist de parlar quechua dins la societat de Perú? Kay suyunchispi manaña parlakunchu ñichuta quechua simita hinaspa noqanchis pacha p'enqakunchis quechua parlayta manaña parlayta munanchisñachu sichus parlanchis hinaqa tayta mamanchiskunallawanña parlanchis hina chay manaña allinchu. Noqa kunan p'unchay llapallaykichisman llapa jovenkunaman wayna sipaskunaman niyman quechua parlayta yachananku hinaspa allillanman risun. Perú suyunchis nichu culturayoq hinaspa chayta seguilla yachaqashananchis. Kawsachun. Kawsachun. Quechua. Quechua. Simi. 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 Ajá. Kawsachu. Quechua simi. Ajá. Ya.